Tangsalni horni simi kaisa koktama kotor nukjagui tongo social media tei joto TV channel rao koktama Abhijit Dipke ni thani wo boni sakao choprab jakmung koktama ni bising tei srai sai manjaka Jaipur ro Cockroach Janta party ni ngai kothomui paimani jorawono Abhijit Dipke ni sakao choprab jakmung a choprab nai rokno police ram kha tei choprab nai rokno aro no kothomui bulai kha hanai be koktama sangno noknogui tongo Jaipur ni jotoni sei kotor koktama tabok jora social media ni simik TV channel rogo koktama nukjagui tongmani jotoni sai sajakugui tongmani phunukjakugui tongmani koktama Cockroach Janta party ni founder Abhijit Dipke ni sakao choprab jakmung no belai kheno selengmung social media ganangui tei a choprab nai rok khorok ba khorok dok no tabok jora police romoi cheri nai koloi tongo honei bo koktama Saimanjak ya kota bok jora borok tangui choprab khatei borok saboni borok pia ba baksa buksu salaimani bisingtei borok RSS ni honei bo social media rok rolaiwi tongo pia ba tabok jora police rai saklaya ko choprab nai rok sabong kha tangui choprab kha Abhijit Dipke choprab jakmani tabok jora jotoni se koktama kotor ngui tongo social media tei TV channel rok boni a choprab jakmung no belai kheno seja laijak khadulaijak social media ganangui